David mura singkiria. No, David mura singkiria isi. David mura singkiria no. O lama wo kosto khai nai himai nai. Satung nyau nai nau namate ini nai himi tongone o sakau bandaro jamai ti khai nai. Bekao rongo, bekanango. Nora posuni jonamong nai. Bekao long nai makan baik beka khai naka. Salsa khai nai himi bugi nai bidang bai. Salsa maise tongi nai fide. Salsa lamoyo yongkha bai warjai nai fide se. Jala khongbai. Sing kini satung kini hai belai kungkiu ka salsa satung. Nake kolam tui mokol ni kepal ni phai kolam tui mokolok lai ni yogo. Hai pan sing lai komo o jaga ba ka kini ti prasa takum rok. Jara tengah kebeng nai rok dokhana kebeng ni career samna hini wan songai rok. Dokhana egen se sawi nai kobuni selengi nai thakni career no sangsar ni wan songai rok. Ngot na kaisa kobok ni. Kaisa sing norok je kebeng lai tongo. Mayung sinjani kok sai tongo. Mayung sinjani kok sai tongo. Ike angor sanamu tongo ang sinjo. Ang sinjo ke yok nan musungmani coba khaiman jangke. Nung mayung latam khai tong. Nung masala tam khai tong. Mayung masala tam khai tong. Sinjo coba ni babi nongkari man jangke. Arte kaisa kok Jara social media fainai kini katham iprasani coba hai tomaya bui coba khaimana kebengi manai hamia saiman nai o borok rok mayung bongi niya musa bongi niya o borok ka sangnai jatiyo prani ni antargupta sangnai jatiyo prani rok konodir mayung musa niya nor nomon kobong namu sugo Gubernur Dofano kebeng mani reason tongo. Gubernur Dofano betharnani jatiyo mani reason tongo. Gubernur Dofano lama pairi khimnani target namani jatiyo mung tongo. Norok jara tiprasana kebeng nai rok. Ano kebeng nai rok tawan sokde. Noyen basi jamatin nosto khaimanka. Bisho debar mano betharmanka. Bikrom Dorupi haina betharmanka. Gobang ma leader kaham no. Asugri khimma kaine ang hai leader. Tiprasana bagi coba khaini no. Betharai mane nosto khaini tawan sokde siang no kaham ke sini wesi. Lukuro kaham ke sini wo. Sinna nangnai. Jarak itu paragano baik himnani target nanai. Borok bai norok jogajog tong ni ang khakhayesi. Norok borok bai jogajog ni ang khakhayesi. Norok borok bai jogajog kring angke. Ana baik him thani nor himnan sokrantoni thani noni yak kring angke norok asake ana hamia sagla. Noni joto step by step comment tei norok joto step by step activities ang follow khai tongasi. Dofani bagai jere thui man angke. Dofani bagai kem busu rong hogini sapogini spagini lai man ni wan sodesi. Busu jesuman kolom tong hogini kakhre beri man ni wan sodesi. David mura singkiria. No, David mura singkiria isi. David mura singkiria no. O lama wo kosto khai nai himai nai. Satung nyau nai nau namate ini nai himi tongone o sakau bandaro jamai ti khai nai. Bekao rongo, bekanango. Nora posuni jonamong nai. Bekao long nai makan baik beka khai naka. Salsa khai nai himi bugi nai bidang bai. Salsa maise tongi nai fide. Salsa lamoyo yongkha bai warjai nai fide se.